My name is Rosie Wala Karbuki. I am from Blue House. I read in class 4. The name of the song is Tirot Singh. 1, 2, 3. Tirot Singh uday usim bakrau. Bad uba ito gyala kahima. Kansan usya kam bacha set patak. Shijing im hapod haka. Kijing yakran yasuk baran yang mamla. Layahun ladem menjurlang. Puse usim klempoy perkat. Bakinang butput penban. Sartar parang klem dan jingmat. Kate kakumbaun pendam wat. Henry upat bau ilakari uhun ban yap lahapo bendi kakraka kejor bat kapenjanjar baon aino agaban sensyar henrei usim ai karai badalay lay ruhang ta usmai henrei usim ai karai badalay lay ruhang ta usmai sangsad bante bat sausan ay yakijik hapo bendi namaru ilaka jongkari uhun banyap hapo bendi lengdo leng skor kisang perkat kisam jing bat kijau umat ladum ka beneng lasab no kasmi namar uyap syabak lem yoi lengdo leng skor kisang perkat kisam jing bat kijau umat ladum ka beneng lasab no kasmi namar uyap syabak lem yoi hapori kasih hasnang mairang umat ya ulatay karpang bansa kum kada kasyin watla umday umat bajrang watla ula arpat arprang kanam usaha senang mairang pateng lapatengin sa kenma ya usim hima nong klau pateng lapatengin sa kenma ya usim hima nong klau. Thank you all of you.